Aku udah kesini terus aku lagi soundcheck. 참 좋네요, 뭔가. Ini enak banget ya, bagus banget ya. 이거 공연 때랑은 또 색다른 느낌이 있네요. Kayaknya perasaannya beda lah kalau misalnya lagi performance benerannya. 좋아, 좋아, 좋아. Suka. 자, 그러면 뭐 바로 다음 노래 한번 해보도록 하겠습니다. Nah kalau gitu kita langsung lagu ke berikutnya. 네, 아마 이 노래는 여러분들이 같이 듣고 놀 수 있는 좋은 노래라 생각합니다. Nah kayaknya lagu ini akan baik sekali dan kalian juga pasti ikutan juga sih. 네, EPK F 노래인데 Nah, ini lagu 가슴이 낀다.